Kardom. Pini nelitum Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen kebipon online adam asar chepate along nelitum ta kachepatedunji abangphu atum lo. Nelitum abangke dak Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong pensi nangchepatedunlo. Neli men abangke Thare Mukrang Ingti Kathar. Kardom. Kardom. Neli men abangke Thare Sarlongki Rongpi. To tangte angcheng tupon tuphilo na. Kardom. Kardom. Ai mesar atum, loksar atum, joto dap adap, joto dap arni, e neli maro le, neli maram le, e bongchin pen, bongkrok pen, e ser banta pen, rup banta pen, e kethe pen, keding pen, e riso pen, ejang pen, sar pen, lar pen, e sipong pen, tala pen, rep nangchepangduk ke, moi nangchepangduk ke, piching alam lo ma, piching akhi lo ma, e hithi kedun tong, borwa kedun tong, ahut le un-e lo ma, adak le un-e lo ma, mate kenong apor tong, kesim apor tong, e chidi dorde lo ma, ar-e dorde lo ma, mate phili atum, osa atum tong, sopangki dolo ma, sopangke dolo ma, mate lokhu dolo ma, loklep dolo ma, e jo man ahor pinak ke, peng ahor pinak ke, e siro ahor kok, kumang ahor kok, e si ahor sonra, be ahor sonra, e chomangmang kethekthedet, junmangmang kethekthedet pusi nanghudi nangkoklo, nanghusi nangkoklo, mesar atum, loksar atum. Kardom. Kardom. Ai ong atum, niu atum, joto dap adap, joto dap arni, e dap me arni le, dap me adap le, ong akengri, nihu akengri, e neli sar pen, neli lar pen, e riso pen, ejang pen, aklim pen, angphar pen, e kekri pen, kesar pen, jengtoi kevang ke, jengni kevang ke, suri alam kali, pharo alam kali, e hithi kedam le, borwa kedam le, e mai kedun le, thai kedun le, ahut le un-e, adak le un-e ra, ong akengri, nihu akengri, basum nangkachehang kali, basam nangkachehang kali. Matangte jo, e non kenong apor, kesim apor, chili dorde kedo kali, ar-e dorde kedo kali. E nangli phili keplang, nangli mu keplang atum le, sopangki kedo kali, sopangket kedo kali. Sita jo, pini arni, pini adap, neli sar pen, neli lar pen, e riso pen, ejang pen, jengtoi kevang ke, jengni kevang ke, chepadon atum mo, cheparap atum mo, e arnisi angko, arnisi arni, nengpi bang chingki tangdet, nengso bang chingki tangdet, sim ke nangbidun tangdet, sap ke nangbidun tangdet. Lasi nang-ordun le thotji mene, nangchandun le thotji mene, e nang inghon thuji mene, nangjinso thuji mene pusi, pini arni, pini adap, ong akengri, nihu akengri, e jo, ser bongchin pen, rup bongchin pen, ser banta pen, rup banta pen, neli poho pen, neli sipong pen, rep nangchepangduk, moi nangchepangduk le ma, ong atum, nihu atum. Kardom. Ai mesar atum, loksar atum, alam ke ahok lo tema, aki ke ahok tema, e neli su le, neli kre le, e chingbar do asonte, chingdon do asonte, nang-or ke nang-ordun nangpo tema, nangchan ke nangchandun nangpo tema. Sita jo, ne su ante, ne kre ante, e non si aklim lang, non si angphar lang, e ketun thekthelang, kedang thekthelang, lumplak chinilang, lumhor chinilang, theng nangchinilang, lang nangchinilang, e kephir thekthelang, kethak thekthelang, e harpi nangchinilang, thining chinilang, pusi nang-ordun thek puma, pusi nangchandun thek puma. E arnisi angko, nengpi bang chingki lo tema, nengso bang chingki lo tema, e sim ke nangbidun lo tema, sap ke nangbidun lo tema. Sita jo, mo arnisi arni, mo arnisi ajo, e kethe kevang ahut, keding kevang ahut, e habe kevang ahut, haren kevang ahut, e mo nangrudun thekthe pote, nangthaidun thekthe pote, e mo netum api atumsi, apo atumsi, e mo anong junopo, athang junopo, mesar atum, loksar atum. Kardom. Ai ong atum, nihu atum, an alam chot, an aki chot ke, e klem thekthe tame, tun thekthe tame, dang thekthe tame. E theng chinine tame, lang chinine tame, hi-i chinine tame, ponglang chinine tame, ru thekthe tame, thai thekthe tame, bang nangli ni do ke, nangli klir do ke, chethan ponbompo, chimum ponbompo. Sita nang-orsi nang-ordun nangji, nangchamsi nangchamdun nangji. E nengpi chingki tangdet aphi, nengso chingki tangdet aphi, e sim nangbidun tangdet aphi, sap nangbidun tangdet aphi, e pangri aphan tame, pangdon aphan tame, arni thik tangdet aphi, ajo thik tangdet aphi ke nang-ordun nangpo, nangchamdun nangpo. Lasi jo, pini arni, pini adap, e barme arni le, barme adap le, e neli sar pen, neli lar pen, riso pen, ejang pen, jengtoi kevang ke, jengni kevang ke, ri sele aphan, keng sele aphan, ri sele nangkangthumlo, keng sele nangkangthumlo, ri sele ponlong nangpo, keng sele ponlong nangpo. Ong atum, nihu atum, kardom. Ai, mesar atum, loksar atum, e kitun thekthe tame pulo, kedang thekthe tame pulo, e kiphir thekthe tame pulo, kethak thekthe tame pulo. Sita jo, mo arnisi arni, mo arnisi arjo, e rere anokek chinghak nangchele, rere anopak chinghak nangchetha pote, e mo atum api atumsi, apo atumsi, e mo anong junoji, athang junoji, e mo boche ingtung ahut, ingtung ahut, e mo boche thekthe pote, ingtung thekthe pote, e sar ingnekji, lar ingnekji. Sita jo, e nang-orsi nang-ordun nangji pulo, nangchamsi nangchamdun nangji pulo, nang-or ke nang-ordunpo, nangcham ke nangchamdunpo. Sita mo, e rere anokek chinghak nangcheledet pote, rere anopak chinghak nangchethapdet pote, e laso abong chinthot, laso abong krongthot, e habe angno, haren angno, e kethe angno, keding angno, e mo ado enpo ma, akhai enpo ma, mesar atum, loksar atum, kardom. Ai, ong atum, nihu atum, an alam tangte, an aki tangte, nang-orsi nang-ordun nangji, nangchamsi nangchamdun nangji. E keklem thekthe tame, kedam thekthe tame, kitun thekthe tame, kedang thekthe tame, kiphir thekthe tame, kethak thekthe tame, e ru thekthe tame, thai thekthe tame, mo nangli ni pen, nangli ni klir pen netum chethan ponbompo, chimun ponbompo. E jo, rere anopak chinghak nangpachethapthelo, rere anokek chinghak nangpachelelelo, e titelo, varvelo. Mo rere anopak chinghak nangchethapthot, rere anokek chinghak nangchelerok. E mo nangti pichor, nangvar pichor te, bangso abong chinthot, bangso abong krokthot. Mo sar angno tame, lar angno tame, e habe angno tame, haren angno tame, e suri tame, pharo tame, ado tudetpo, akhai tudetpo, ado chechaklo, akhai chechaklo. Sita jo, nang-orsi nang-ordun nangji, nangchamsi nangchamdun nangji, ong atum, nihu atum. Lasi, jo pedap adap, jo pedap arni, e nelitum nangkevanpi aser bongchin, aru bongchin le, e pithe adak, puthe adak, puthe ahir, pithe ahir le nanghangpinoi, ong arnam, nihu recho, kardom. Ai, mesar atum, loksar atum, e la-an alam pote, la-an aki pote, e neli ta ne sopi aphan lamthe si charjudoplang. Oi. E koson ma hala sopi aphan la horbong arnam papudun ya, papudun ne ma charjudam dop tha. Papudun noi tha bo, horbong arnam papudun noi tha ho. De, de arnam, de arnam, chok arnam. Ajo pedap adap, ajo pedap arni, ajo suri alam kali, pharo alam kali, ajo chepadon tomo, cheparap tomo. Chini men nangpupo de, mo nangpupo de, men nangcharjunoi, mo nangcharjunoi. De tangte, oi pithe, oi puthe, oi sumthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe. Langminpo kethe, vohangpo kethe, onso kethe, onro kethe, onso kangtang, onro kangtang, onso dak, onro dak. De ho, an sose boche me, me pote. Ade nang, ade nangmachen nangpun nangmachen de. Me ke mesen me tum yo. Bai, ong arnam me-o tema. Anso si buji kethir lang, ingtung kethir lang bon. Melo, melo. Kardom.